ole tuna hian Khawpuitan chongtlai ram chunga kan omeka chongtlai khuwa hi kumsani le sompali khan Mizo Historical Village a puan alo ni to a he khuwa le chevela hian kan pi le pu de su nu hmunam tak tak thir tu le hmu tur engemaw zat a ani he tlang hi kan pi le pu de chuan Lasi nu tran tin chingi Khawpuitan anti thina engti khun lai tang takin nge helai tlang hian hriat a hlo tiro chu hriat ani chi alem lo ani tuna hian mieng emaw zatin an tlo to a kumsani sompasar le som le paret inkar chu ringot po khan Mizoram chu mai pon ni lo Mizoram state pon le foreign mi te thlengin he tlang hi tlo ania mi sanga chuangin he tlang hi an tlo to ani voina hianin chongtlai le a chevela kan pi le pu te su nu zong zong hi han fan a chak hle a amar chu kan hun nein azir sil owangin he tlang bik Khawpuitan tran tin chingi tual lena tlang pia hriat hi kan han fang kual lok don ani Khawpuitan hi khozol lam atanga kal chuan kilometer solvel tlan hnuin chongtlai khuwa kan thlenga ichon chongtlai atang chuanin an kho chung lampanga tlan chho zelin kilometer nga vel kan tlan chowa ichuan tlang theng thunom tak mai kan thleng ta a chu Khawpuitan tran tin chingi tual lena tlang an ti chu alo ni ta ni he tlang hian thon thung einom tak tak tam tak aneya zahaulal nikwalan chongtlai kumsaka zire sobre le pasari vela tanga a op atang khan he tlang hian thon thu anei tran niangai aneya nikwala pasal thaten rolrala an che donte an ramut donte hian he tlanga hian an hanin thoi thina upa de soidan chuan nikwala a in thoi hian achem akal don chuan he tlang hi akiu veng venga a khur der thina ni anti amaro chu he tlang atanga engma thom hriat ani lova are tlok chuan nikwala chuan voin chu kan tluang don lova chu wangin kan thil tum I thul le mengu ti in a soi thin anti he tlang san zong hi official te chia hriat ani lova amaro chu mimalin GPS manga ante atanga alandanin pit sanga asang niin alang ani he tlang chipa hian atlo tu ten nuam anti le zol theinam nasataka chaibol ania he tlang chipa hian pipu te sui ania tin khualbuk sak ani boka Mizo in sak ani to bok ani tin atlang chipa hian Leilung do ania pit zani somnga zida sei thingku paruk kaltangin Leilung do ani bok ani tuna kan hmuang hianin tiagen thingku paruk ngot mai kalpo thei turin Leilung an doa helai tlang chip tlo tu tan chuanin he Leilona han kal vel hi thil dang dai le miti hlim tu tak pakhat ani ve ni lu hei nei thin tan te tin sangam vak lo tan chuanin he Leilon han zo hi a hu phur omin mong azabe du viewin arinoma amai ro chu hetiang ang ngaina tan chuanin he tlang hi du thu sam ani nge yang
hian lasilim ni om tak an lo siam meka hei hi trantin chingi lim tur ani ngei mel helai khopui tran tlang chi pa hian tawar sang tak mai lasipuk tawar anti an lo sa a fit som thum le pathuma sang ania khothlir nan aren chang em boka tuna hian a chipa lon chau kan tum don ani ola he tuna hian khopui tran tlang chipa kan oma khozona tangin kan kal wangwanga kilometer som le panga vel biking kan tlana chun he tlang he a theng thu dom khop maya tin sang boka hian lang rui maya tuna kan omna he lasi tawar antia fit som thum le pathuma sang ania chuanin helai hianin khozol chiang em main alanga chuan helai mi hi neidon khuwa chiang em lang boka ti chuanin khi lai mi khi champhai an lang bok ni camera tang hi chuanin a fia phalo mai theya amaru chu helai tang po hin chia takin champhai alang thei ni ti chuanin helai tawar hi hei helai sang ni le som pahni le sang ni le som panga inkara chongtlai village council tena he tawar hi an malak na sak ani mela hriat rengna aron da a ti hianin ning a intar lang boka hetiang ang sakna changan hre hi village council chongtlai te an fakom hle ni tiang kan ta lang zela kan kalna e mun dang te pokon fang le don ani lasi tawar thanglok khampanga khan hetiang hian lasipuk alo oma trantin chingi puk ninge in kan pi pu de chuan an soi ani he puk hi kumsa jakua somnga vel chho atanga lu chhuak chho tan ani mela khami ma jong kha chuan kan pi le puten aram huai chen na anga ngain an lo lu chuak ngam lo thin alo ni heti hian puk chunga chuan light nen kan lut phaya mihring leng che hian ain ze phei theya achunga hian bak le sathar te an khosa thin ni ti a hriat theya an su hnu te po mu tur a hlom ani hian la sepuk kan pel phei de ulek tia chuan lungpang var vo me hi ti hian alo oma hei hi kan pi le pu te chuanin lasi ramhnuaia lasi tual chaina an ngai ni maktak mai chu he lungvar hi mana tanga lo om to ania ro sur le khom dan danglam awangin tun thlengin ala danglam lo hrim ani hela hin puk pakhat alo om le a puk ming chu puzai te puk ti ni lai kham panga hian ti hian alo ko phei le a engemaw chena ko a kan lut phei don ani
le Khawpuitan chu tu na hanin lo thei ong ong chu kan han lo zo ta mun nuam tak ani a helai hi rilru ti thawvenga khozola tagin kilometer som panga vela ni kan soi tong khan alo te ni a mun nuam tak ani hei chung tlai khowin uluk takin an cheya an chei bola an fanvel poti nuam em a helai hi hun olin nei a in lo lokal ve theu don dia tin kan han som chewa lo man hla tak ani